أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أه, بعد ما بعد ما لم ينت إمام سيسي نات جنبي كانالي كونتون كنتم أكتر فاموت أه, كان أدواء موبى فنية ينلا ألف ألف نمبلو ألف نامو ميلالو ألف سنسور ba man na a ko so na yandin yi ala ta lafa nan wata wadi asikarin tambon di kuma ben ya don ko bekeru kuma kan nina famadin ɗolfan walye an yi adamadin walube a misil mewo a ala taala ala jindi a mennu ayi sambanan Aibe be san banan kananna kunyalu dada anin kananna kunyalu ke kanbandi. A kammala balikun dunnan balitentula. Benak na kaca bi ta dinkira Wala mu na alifaba sisake ba. Mo be kala banke mai. forumol kono anaata karawo kara la asi kaca keña la a keta polotiquola karola le tiban a keta ala fahamo keñati adamadiŋol la tañato na jamalu kono aka kaca bee la ko kamma la ate anin alaji demba konta sago nin men naata moo fiŋolu la kuola ani moofiŋolu la taañala ani folota ñaadile ani i labanta ñaadile ani muneyaa tinna ntolu mofiŋolu m fotata ñin dinkera to dami ye lonko maŋ kiimo soto m faŋoy kaatu mooto moomorondi bilamulala ka moodoyala naman ke m faolut aniatinna akuolu laanta te dalil jumale yeatinna faŋol la kuwolu buka ñaabo fo moo kotaŋolu le la kuolu ka ñaabo hani siyol la karoo fana. la fanaŋ i ka diyaamuwala i ka mirakuolu soto je ani kuwolu menn ye a lon ko ni yei sola nabi jaman kao ton kaafa men ne ko tayya nyola idan mai la-alakaciyala mu dolemu mawuo mari tolong bari in ce ba n kata lamai bakere kwa kan lamai yamen ba wa e wata-wata asafin dinar asakuma funan koto alhamdulillah asaduwanye fanan bakwantar nan bakin dula mbadawalaye alin ba konta. Mina ta bi menna, wani kuma dandamna neti ila kajata ta ta walin lullu-lullu a ƴin karon na ta furka diamu walla. men ni ko karola, wai in ba City a duniya ta na diamu na karon fana ce yiyar da. Ndai a tala. manka mankarasiporniti hakili ka kolo ta la'anyota hakilola na ta walla. walatin nan akeje furyin kam maka talarike na mirar kolula. wala mun yi timan daga kanto, jansaro yoo, na ta si Sisa ke bala a nin ala ji dam bakon ta, a nin eee mendiya mudefe Ndol karanna nularko to, ndol karan. Uh, karan ani atafu ako. Nko, karan nalula, e di amuta karennalula a ni lornnalu. Yinda o ta karan ko meniya alu nkoo n'ekoma ndi lornnalula woli mu lornnaluliti e mo lut. ma lu lornnalut. Lornnalu mo lumo molitu meni alu nkoo ka kuma kan olubo bondi no moolukai karen. manke o Yo karannaalu men nu arabu karannaalu mennu ye fan mulum arabool la foi taata yeñin sondomoo soto ko kookurundi m manke arabooti anin feno fredi m manke siata de amanke la amake fisamanti ka kooti arbekafk jama-jama wani lumumoli tummin ko la kan iman mawuzowo sato tuba ka fo la subjet kome ko mo shine ko kaca la kontolka ka ka ku ya wule dinuwa-lkarola yana yena yafo ya cenya bai fatan fansi mole ka findin de anin ku ya gaban kokon hannadun da miro itandi jani من سجما ددا انين على تعالى من فوتا نين كيلا صلى الله عليه وسلم ولا كرتو اي دولو تا تا لو فان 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 فوي كوما تاكي تولو فان لو فالين عرب تول لي فانيول ي تول من دي لا يولو توجي تا نتا فان اتاتان نالي نتم بو كام فانيون دين نين كون داتا غامبيا لي فولا اليا جيل مبكسي مبي القران كارن دين كرا لتو مبي كامو دين كرا لتو

wolu naata pour ka walelu burka y koolu mu kukuntaol leti man beteya doolu yake bidao ti doolu safoo foko fanko kafiryale ya yemolu ye, ye tacfir ya fana sotole i e ni muñin lati men ke fankumandi, yalla, fankumandi soto, me la ani menn ke fanko mandi la fana wahbiyolla ñin fanal bee silolle soto koy la mira koolu bare tol buka wo foof moolu ye eka men komin kon ciilañim ma sallllahu alyhi wasallam ko we ya oye yamarlooke men na woye yamarlooke ñiel bar ko tolnu jammootugookonna lon naa foloolu yaake ñamen doron ñing kacabe janfale naq adum lafitamo beesi la tayimota ñeoy na moo folool yake nyamen maali kiolu sonta ko maalikiol le muuti hanafiyolu sonta ko hanafiyol le muuti hambaliyolu sonta ko hambaliyol le muuti saafiyolu sonta ko saafiyol le muuti adu ke fan fanan fatam fansindi moli y ñinela adu ka wole fana waafi moolu ma bari ñunu taatamabo men kooma wolemu ciilala sunnoti ñin moofulo be ñi wolu ni ñi slafiluko tatamabo cilala sunnl koomam komaketol katu foloo folo folo gabya ntekaaame bulua aaaduolee karad woto we feo fredi ke gambia

jalan fɛn la ka batu ta ali san bana ya fana dandi la gambia ya ya bori je walu na ta ke mo sunni ba ka ta yo ina ta na muru fana ye dandi roke komen bora ka bula ka wara ma babula la ye ku bi saudi ya wala ni kun wala mu sunni ya ya mi ala ko saudi ya wala a dole ma ta ita ta arabu banku ku fa ko no yau sitifensi fa jeje ni man ta saudi

yo barbeton olbe min fenne de ngasa mbarane pour alisa sa fahamu fatam molu tema. diamu fanan kontol menu misra na ali la kawan doli jibe anin di noto na sidi ali ali alon den to la diamu nyani nyun la kolu woli jam fa bata nyolal yo mu lende wasu ko banjanne aninin men ka jaata ani alaji den konta bal konton na tendula yo ngana kuma fatam fan so kono lafta min falaliye londo la karoto ani monemo hikimati wala mu niya moti ni hikima walamu londo na famati unso run adama dun kuma wala moya moy aya ko nyinde ha a nyin ka men ka kuma ten nyin ka kuma wala men dun balal wala londoti wala londoti wala fa karu safar la ka safero kele bar safar lal bu ka ke no di am daliti men mu ka di am ka sindi moluma wala lumu lonnat nin dol mu safar lal le barin sina aduma kon al badi ma imam sis solo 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 man satalla e luqman je ayatantu ako ay londina fa ma pale diala e man satalla ko nin momin sonta ala taalama Iya tentu iya la laƙolin nyandi a men dila imake kemomoron da yana man ke fanan Nimmo menfanin fisirwalle yata alatala makata, kafir ya fujan, jan woman ke kafir ya take iman son la soto la walimin ka ta kawo ka mora kota ka wasa bonto, alanyinya man son k'a jo a ta da kota. kuma o ta nyamen safo ala ko la kada atena luqman hikmata ako to nya to nya asotota ako ngalon dina fama baladi luqman la londo men adama dimu safan na faji bida da anin sama e ko isa ala taala tendu ay nebo ben dif ile fanan ka ala taala tentu ala nemo kan niya ka fanay ma ke moy na man ke faut wam kuutim be nyanta tamen kala ka lon ko ala taala le nyanta ka tentu. a ake naken fana yi barajo beje, sama fana beje, wa man kafara, nimomen fisirwa walle layata. ala ta lalata ne moma, a ninu a yi kairo min dila, katujen kafir yanyin manke ku kafu ku albatubaliya, kuma fir'aunan e minfo annabillahi Musa yi. Birin annabillahi Musa na falo ta kan aninki lariya ala ita ba kono janna nga duniya ko beke inyanta ko kurun nin kala ya kaje ko al halan malike borta aka ay ko itemu fisir wal dole wala man satalla ka wala fajan nim mo fisir wal ta alama fa inna allaha ghaniyun akoy sa sata ko ala taala wo karte to mari mala ale kulu sotole men siya bata pour ka tambi ka jayro batun adun wo mo man sodete me ko senjama baraka tentu kaatu ngala dafen to ma be ka tentule adu man kaafir ayo continue ta allah taala ko nki la may ko e ta nyinna wa iz qala luqman li ibnihi beren to mom luqman ba dimma ya marla ay nyim faaye akay ko huwa ya'izzuhu ada be nyim folay mem fanan akaya ba ka kan ne ka ya mari ay kuma folay men ya bunayya wala mun dingo nin yin fata arabu kan wato wamari ya hina bala sota mari ya kanu bala fanan sota ya ka tu man dan yin ya ibuni ka yi ko ya bunayya a ka yi ko shirki billah ila ko siyata nyawo ka dun ala kana kafo inna shirka la zulmun azimun fulan kafo ala ta la a ka yi robe da man adama dingo sembema ma wala mo sembe ma tonye wala je mune kawo mari ta rage sako ala taala Allahu akbar ne ni ne mu hakimu ni na la ko moy na fa soto ni ne ka ko mo kaddan ci af aka mu to nyeri balat wa wasaina al insana bi walidayhi akonta man sa talla ngang wo si ngaya marodi adama dingo fananna al dingo la karola lu ko manela kayim fode ako muniyatina hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin ako kaatu adama dingo ba men ka wulu Ni a yaya konota a jarabi jarabe bala konu, aka konota jarabowa kono aka a wulu jarabowa faran kono A kata san ta funala, puruka dindin ka nosi wala muka ka su ka dimbaya baya, ayyukuntu duniya ni di ya be melala, ayyukuntu dimbaya ka ke ya bela inin baya be wal ibe kula ibe kula tinda ngobe sumana ala kan ala kumbolu anin kon maya fana wato ko dimo fono ko be mu mera Allahu akbar man shatalla alquran ka wala fajan ki mai sallallahu alaihi wasallam luqman al kanif ani suran li wali walidayka ala ta'ala ko albe mo tentula alba jayla wala mun tamansatallati ani imari la wulula

mbata man sa yanka muru jele wato men bolo kono wala mu yinti ko de nana yan tar to kono wala kono malum men cerin wala kono ko hala ata ala al insan hin min ad lam yakun shay'an madhkura fo adama londo soto le wala hakilo bulandi wato men tambita la be balu kono kono wala falu ko kono amanke fenti folo anim balu sunju kulolu kono fayo wato kala Ah. Alata ala ta'ala, Ako A kawai in ka, ku kilin doron ite yi ulula batun nola walila, tara imari nyolu yeta ye ye ima ya tuntun, ya tuntun, a za an tushir ka bi furyin kan ma'isu kafin ta ala ta'ala mu, kafin kwatan batun meninta man kiliya. Ma laisa da ka bihi, alimun, kuwa mai alama kwai mallon da إلى غلولا إتي لا كم ولا ودين كرا درن لا ولا تنا نفقه كتاب ولقو لخداري إيه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق دافن كلن ملكا كم من ينبت لا كتامن دي بروك دار لا كوكتا كلا كبا كم سوسو نيو كتا درن هل نيو غلولا لم إتا لا كم نوبل نيو غلولا كوي كنا تا هجولا بيلتو وومانك ولولا لا يا مروتي تو كم تامن لا ni wulula ko ko jeno la kana futu to ke no la ni wulula ko ifutu muso bula adun aman ala taala so so kafir ya kam fanan ke no la ala la wulula kana sali to fanan ke la ala taala ka jele fu ala fala ahuma e kana bule law kawno ma purke ibatun wala wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan ako ala ko inni sinyo ñin duniyañing kono kuulu kan alay melu menn yamari aye dandi bare kowo kurudi ala ma dandi ini kanake kancilinto ota wattabaa sabila man anaba ilayya molu la silo fanan nu noma men ni ya ko ye fan sahinte mansatallama ni ye ku jawo koy ka tuuɓi i kana tubo dani loku manel kañin be fo a digoye ñin nemu yamaro te mansatallahe men tumma ilayya mardje o cum tugum fanan alaya bambandidiako kaa ta kuwo bee kola yin tadin na be kola almurun din kira fi sa tallale be ku mu to molemu mina le la mo moron di yaku duniya kono bi da kuntum al tatanu ta'maluna al kam min la duniya bal wato alaka yi tan kute fililata ma atun filama lokman na kontineta abadi mo ya la ko ya bu ne yandi ngo innaha a tarta atarta intaku misqala habatin Hannun a tarafen wani mene moya yata jantin, mawai kokurin din bara hannun ake tarar komen ko jaje keso lardoya nyamen Ha, habbatin ake keso la wata min kardalin na doya ko men ko jaje keso be nyamen fatakum fi ya yadu dubbere sinkitan bakatan koto iya la'akan, meyalon kanin banko ga muluta a jaje o iya keje. aw fil ardi wallay ban ko le siya kaje ya ti bi allah ala ba be san balalan alkiyamalo le alkiyamalo sita be be sintila a doya ta nyaw nyara din akko ala ba be san balalan walayatinna lokmana ba ya marla pour ke ka fula ala taala manin ka soso anin ka ala taala kuta ya ti bi allah ala ba be san balalan ni aji be bere warata nyaw nyara ni mandi ese tumbundi tara koto wobere sinkitan hanna tarabe wula bala kono sa ko tara montorin wotum bolbe laare nga kono ibe balurin ala be har jelaje Allahu akbar jalla jalal wal ikram e luqman aqo inna allaha qatu ala taala latifun man sahina rim bala mata ti khabirun adu ala lonto wara to tambita arabo lu kafo scientist yo le khabir londi wolondi nimmo ya soto fa ma fante ya tadro e ka kuma di woto khabirul a mbayadiwolu imam sise wala be janka kaccalie uh, alaaji demba konta kan sise sisé anila la be le kumana continuta ko yaa bu nen ya ko tugum fanan kanu dio a qami salata a kay ko ka salo ka akaykosiwolondi wole muñi tikoka salokawatolayecontn ka nanaaf akakm faraolet mais yaloko ala wola folola adama di ka waamarou bilmarouf a dum i sikali moolu yamara fana ka ku cendolu bara ala ta ala min cita bol kono ayya marro kala kasike wasi ke la dokoti nyinel mo koltu fanan nti lañima ala ta ala min faaye pour la asala mantol ya marnin wani ha anil munkara ka e kalim molu fatande ku kurolu fanan kol men ya lon koy haramote te ya jama ko non ani ala ta ala batunya haran wasbir ala ma asabaka songo serendi nalate kanyim dunya nyim kono sa kota mande min sabaro kono adama de muta kairo soto la kuta bala songo serendi dunta kono ni man sabaro ka to ko be bokana lunchiling aka nalade ko adama de ko kono ta nyamen nim guluta fanan ala kace baya nyamen domandin domande faay moya tembo ma sanjo ndanga kono be haaji nyino le fanan e ka fananta lokuma ne ka fo Ah, alama asabaka sai wasu tsaron da iya sautan yin duniya kwan ina zalika min azumin umu a kayan wolo alihalolu wolo mukulkun ma faluti min yalon ko na ta mom a farraya a kontine ta furka ya marfawar wa fanar na adama din wulkono fan majiya wolo kun ma ya ta adama din waye sotonin kallon ke ya mu ila fita a yi kin molin ya kuto sanoti bai fangon jira ila fita kairo fanan sotolan molubulu fanan ila fata ko kurun din soto la kallan ci yato anin barako fanjela ba silema ako wala ta sa'ir khaddaka ikane tamo wulindi lin nas adabati wodi wala mu fawaro ta katta katta wala tamshi fil ard marhan yo silan katta katta nata ko ka kal katta katta kan si ngobe tula sanyo be wulindi la tamo be cenki la pur kam ma kallan ci ala bebul akay ko kanawo ibe fe on ferentina anim fam samba

me y'a don ko oluɓe daji kun ta yi ajiyar kuwa a niin fawarwa. Wakilci da sautakin, ina ala ƙarar Aswad, ƙatu, kanomin y'a da wala waliya kun la alamallafa da masautin hamiri, wale mu falo da kuma kanu. Falo, nina kuma ta manya kagbola baran dini, alamaddin wala alihalo manyan da Aiji, ai famaji, famajiyar tarakunu, kulwai tarakono Ta kumfana kayakwar a sautin hamir, a inna uh, ko innal ina la'an ƙarar asuwar la sautin alhamir, mu fawola kuma kanwu. Fawola kuma kanwu, adamadin ko ka wuri bulolbo ako manke sobe wurin da laƙunan waɗa giga a ko manke adamadin wa. adama dungo kallanke mala karola nim kuma kaulati mai yalon ko bota mobulu e ka faay ko lokman e ka fa nyinal ko amanka annabi modi me yalon ko alquran soro to latala ala taala alquranus ayo jindi ala kuma kan kamma furin kamma mo be se fam mulungala annabi mo lebe kallanke o mai yalon ka man to lebe laban duniya be kono furu la tanya se kenyindi iman son pour kala nyanto diala yin kan mofi ya kan ba. Bari fowale ya tunan lukumana ala ya kemin ta man ba. Fowale ya tunan lukumana min ba abulu ban hani. Yau sisa ba a ni kafin ni ne be kere in be in bai ne bai Adama la konnante ta ya nyoye wani ala ta la la kiki man soto fenna. yo ni mo koy koya fa man baraka. Ifa na si min nɔgɔ mu kafa ya koya fa man baraka. ni moko e baraka mbaraka ifana asi menno wala munyinti ko afay ko ifana baba mbaraka nte alhamdulillah be nyim banko kan jang america bring ala e a jang ayay tan din nako jammu duniya banko kuma balet at mo fana yolon ku warda nyaw nyarandi abe ka fo bo america la <laughs> nin jang si nota ci baro fa mo ko soto duniya kono fonin america wulit duniya be ka jannela <laughs> ci baro fo

bari nsonte fanan ko alay kule di nte fana naa dun te fana bota bankole to nde fana ñanta kuule kela o banko to fo bee fola mein na ni en to fanan fo e saafo ka a bota gambiyel nde ngamara mo beela lanno ñanta kela ñineti na bili fo ñanta kela ñineti a sin samba nin maritol ka doo kuoke jang nin tijanol ka doo ke jam bari tamu taamu taaleti nte fana taamul taaleti yo aɗ baadim maaluminti imam sisé nsi na duwadoron faalataalasi londo mafanteyaarigo din beela e mentinna

a jami'an islamiyya wa kuwaitu wa bahrain wa dawoda a da kabo kara karan da lalata kabo toton kuma falali min man manta kerin tata min na jinta na kara manta siyanyi na manta a da fanan kare be tolu na obai soto karawal, nalajimanta. Siyanini, nalajimanta. E, karibu, lundol, la, la tu ah. ma imam sisa alama man sata ala so dino kairo la, la londo na banko fana alama alta layi kairo sabatin dije. Ala yin na sondobo kake kilindi كتار ورطا جمفتا برنين ألين تاريكو <applause> لداتا دون تاريكو بقى كما جما بالالبجي بجي كما ياتا نامرا على الله على بركة باكي على ما ألين سكيرولا بمنه وكرمه وجوده سبحان ربك رب العزة ما يسفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين البادي ما إمام سيسي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nana mona karola karo da mai yaronko lafita na biyu? Walamu, Lukemanity Lukemanin yin, man satan lafa waye ta man sai, ko si Lukeman a ma sallallahu Alaihi Wasallam, a ko kina si ta Silola. Lukemanin ya fahimta farin din tamandi, Allah ta lafita, iya kanayin duniyayin kona Lukumani katanya mai suke wunya. Kwa Lukumani yin mbalata riko dama da yin fulale furu Alisa fahim. Lornaloo, eewalye Satwala kola, dole ko annabiyo mole mu, ko hani ya manke annabiyo moti mo kendo le mati, dole ka min naka ko woli le mati zurun, wallar salihino. Kadun, ni ya satalla Eh, a ya suwandi ala jongol kono bari a man kitabu soto mosike no annabi yo moti ay ke rasuluti ni yamo rasul wala mu kilar ya moti alay anna alquran wa wallahi kitabu ko jindi kan ala ko di moluma annabi yo la kulu kan kan sibolo kono anin ala taala ila sondo mol ka tande ku la ya ko ala taala kumo kandandi nyamen berintu momen ala ko ay ki kumo kan. niya mai wahayo wala mu kuma kan kende mate ni nga nata annabi ka kitabu malik na kan ala taala ki kan ay kitabu dile safa song na nata annabi mo kuma ya la sondo ya mari anyanta la kulu tamande la nyamen kala duniya balwolu kaliyo dadano ka kanyo dadano ka kulu dadano walantina ala ko birnga ay wahayo ci lafita mori si lamoi ginda ba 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 katanke yo annabiyo me ya betenne anin kilaria moya annabiyo molu ike la kolu soto ala bulu si bolela anin hakido da ya mari kendolo ke ke no annabiyo mo ne kilaria mo wala ka ke kilaria moti ay ke annabiyo moye ke fanan ala sa si bondu koluna ala fanan kitabul fanan diala ko ki lañi mala santo selo ke ta nyame sallallahu alaihi wasallam lon naali jamaa ta ko a fa o jaatoole ta jamaa sonta fanan ko a y'a soto siboolo kono woto ala taala la an cilaariya moolati adun annabi yo moole fanan maati annabi la ibrahima anata ke tukum fanan ka ta cilaariya mooti ala nyi jurriya tool bata bala wol fanan ni ya faham abe nyi ali haado le nyaam yo ngatente lokmana nyi doolu ko annabi yo dolu ko hani ala la mo dole maati e ala kuwa tarata kufulale kam ala lasilo dolu ko atemomolet min yalon ko atebota sudanlt ko nubiyanole maati ko nubiyanole maati moo fiole fana mowati doolu ko habotaopiao fo dooluo aaturo warata a sio fana, mwati, warta, fana mbebe, faram e tolo arabo le kanyimbe kañim be ya fahamle Doli san mo komofin walmadi mai yun yalon misra karola karola da ni da na basiri ko Aswan, ikomofin walmadi. Iko, ala ta londi nafa ma ba diyala a nin ala nemo, yani a wa manahu annubuwata. Doli son ta yi nnako a ya wa a dun a Yahya bin Sa'id al-Ansari wale nyin kumo nyin waka ala ta la londi na fa mala diala ayala nemo fanan diala ala anata murtu kum fanan ayake annabiyo mot wale kuma kanfo wo mo kin kun doron ne nyin kumo nyi to mal min benata wolu ko jongole mati mo fiwole mati ada to waratale ko abata sudanele dolu ko abata sudan ma fa ngola ko etiopia nole bara a ka ta nya o nya ra n din nya ma ɲine fo na ta na ko e ko je man son ko annabiyo mada mati ka tun jongole mati ma adun jongote ken ke ni wa annabiyo madi bari lokacin ma ne man jonti ka tun ala mofiya ani ala tarotollah eri a la waleya tin ya kɔn ko jɔn gole bari na ta na kukun ma ba fana fo ala karola e ko an labilaye souleymane la wato to a ta allataala ye londoo di alaa a warata fo labango a keta joojooti bansraila lokrabalo ota kenola joojoot londi soto baloo wota ke ke no no la la lon lon ko ko abuka kul nyoto wota e bani israila nu ooylon koabuka kuwoloo bar wo bee mu meilaa fanaa fawo kamma eko doole fawo nana naata woyewo tarala ciitii dinkirato e eh, akay ko fo itol manke kar na jongoti ni kata ben kanto la kay ko ha aka e muni eta futan ni nyim pala soto aka ko ala taala ka mendi adama dum la fusaman teato wala mo futan ni nyim pala soto adun keta motu fanan ko ko ya yalon ko nyantan dabula la jeng kan dabula wala kono ku men manke na ha joti dol ka af men na jaman me na jamane kamato men na bisine soto mbo kan dabula wot luqman jaabi wajabi wala bari nyina foto luqman la koto ala mo aninga la adna biomea ya busi ala bare aliya ne la moy alquran ayo sota tan ki la ma fa wana wato la sallallahu alaihi wasallam ya alquran soro la a luqman la ka fa ko suratul luqman nyin kam ma ku mo men sata la ya fo luqman ma je mina bu la wadin karala ko eh ni na taw dulato ala taala ko be men fo kan ki la sallallahu wa sallam. wala mu ñinte ko inning lokman la adu sila man tolu fanan ya mari ko lokman ya dimma ya mari nyamen aka ko le be ko le bete andila minawo dinkrato sai pur yin kam man salon mu nebe anin ko lu tata nyaadi ya minabu la la wo dinkrato pur moli salon ko lu tata nyaadi le anin ko lu tama ta nyaadi le fom fu tata dinkrato isalon ju malamu lokmanati ala taala en ma ya mar men na karola برين كاماسي نيڠالا اسالا كوما كوفتن الا مان تولو ما سي ني مولا نيڠ كام ماتي لا مان تولو الا بيتياس بيتياس نا من ستطلعكو انكي ذا صلى الله عليه وسلم لقد اتينا لقبان الحكمه ان يشكر لله ومن يشكر فانما يشكر لنفسه ومن كفر فان الله غني حميد ا وإذ قال لقمان لابنه وهو يعزه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تتعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكو مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف ونه عن المنكر واصبر على ما أصابك إنك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واخصد في مشيك واغضد من صوتك إن أنكر الأسوات لصوت الحمير آه صدق الله العظيم وبلغ الرسول مولانا المصطفى الكريم بعد مولو. ali ma imam sise alni wala be jambi furuka ka caaliye doron ku mawlu be taamo kan jahalo la karola ndol wala karola ani nan na kulu ni se ka la ani munata tan ko ma taati duniya molu duniya molu kon sinan in sinan ga nanyin ayo na fasarali ali salum luqmanati ani mo wala molu ke la kulu taamandi di la ni molu ka na kulu busin na nyamen hani tuba biri na ta yayin na tinya nya dile ani hani arabol biri ta ya yi yolu trit nya dile tolu kolu fata ta nyamem pour membe salon même na hani na nafa fa ol ke soton na banku kulolu kan nin tuba bolu na ta buka to laje isan sol men be ya sanol men ya arabol ya soto kodi ba soto kanje bari ka kontra men din to la abuka betia abuka beteya yo sedan sinabla nyi ayolu kono al safa mun be iyo nin i nata tukum fanan misali fela hani annabilahi suleiman aye bel kis futule anaye diŋolu soto aɗum bel kiisiñin afrika nole mata bata éthiopiale aɗu womomansaletu nun annabilahi suleiman nala kuoɓe faylañoka wato men katu biri aye jokoto boobo tata jeenu ani kibaro naataye fo nabilahi suleiman ye letaro ta ci aye alqur'an ka fo men na innahu min soleiman وإنه بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى علي وأتوني مسلمين ها جوكت بوبونين لترو من ناتا فلوت من ولم من ستا لا توت أقوى يقول علي لألاي يالفا سيم ألي كان ألفا ورفا لفتا كالكو من ها لفتا كالكو من دمينكا جوكت بوبولا نواجي بارو ناتا أحكي سو جمفتا بارو بالقسمان سموسوني وطمو بي organize rinnenu kuno fanga ya inna utiya ta'arshan aziman ako man sa tal dai men di wo musola kay ko wara batal bare katti lol batu a anin karo ika ika sujid wale wale ya tan nabi la kan pur ka man sa tal da batu ika na ti lo batu bare wolu organize rim yela fengo be soto kindo mo babula la ko be be tamala mu mo fi mo fi ngol mab melnu ta arabol kono ye wala murundi koma ye la hakilo ta fana ya falin ka to arabol ka e kan tol fangolu lo fala bango mo fi ya kuye ndan bina gambia wato men en nin nata gambia benna na passport on ba janilade yen nyen kan kan ko ko kaatu nin atara nta ta tala arabu dulen kon fo alame yenda wata kala bayrin tan alon mol be da adama kilin bala ni wo molu nate kan a jelentele ke fam fisandinde mone ati ndante be balula hol kon wala ati na hadi binta na manan si wolo arabudu ala nyanta min dilan na jaya o dinaje ni hijita nga alala bugo bungo jura ni karanta je saitan nan tata ta don dole nyin bande man ta arabu ya karan na je pur ka ka arabu ya ka ak len to lemel nu kata misra ndo la miro beten ha ndo la miro beten ne ni nga nata duniya la fanan ka duniya karan civic education misira misra azharila e eh, kori kolo mo kodon tol kaw karanne wala mu banko ka mara ali halo men ani londo men ka banko mara ndol kaw be ngalo wala atinna men merandim be cheri si diam wala adun kubu ka waranse ali ajala birin gambia la problem o wulita e toli e muna ko ka sa o mu kafir yala nte ko fan yala wote wonte to birin duniya lota man sal dorna ka soso annabi yomol fa ngol ka ci wala dalilo kam annabiyo mo ci wa lola kamma kana ka citi kurun ka fa banko barbir ya jammi bota je tolle mo fololti men yo cokko ko ma se forumol ni radio ni akete be kairo yo woto londo ani hikima manchi ka karang ye londo soto ani ka londo nafa fa ma soto memu wisdomoti ani memu hikmati si se bin bimbe ka ta ka walla ani alaji demba Yin odio be jam fala bar la fetar si sheya gambiya forumo be kono mo, mo sa samo e saɗo be ceeri wa bel qisni ya fahamu annabilahi suleymani ta na futule ayake aya a ketala adu aɗum annabilahi suleimane ye taninna jama baale fa ng ke éthiopia ya fahamule ala joragol fawolu jama babe jeleto katum e cojoɓe éthiopia hani sa man sa kundale kawo kanta mo ɓe bokadtu woɗinkira to ko annabilahi souleymane ani mbele kisi la fangu olu bɛ wele odun kira la waleya a je sebin ti se olu 1970 18 ma fan israheli y'olu ye fere la kɛ n'o ni y'a mɔ i fere wala mu la ala ta ni na te. i ye ni ethiopia n'olu mɔfin jama k'a fɔ e ko falasha, e ko olu ma yahudu o letti a nabila aiseule maria bansungare ye jama ba saundi ibe be wole be israila ami be israila ko be kono bi biri futata doron moma woli ka hani national simula ikete israili solde katu nabilaay suleyman la boy sungol le mut wole mo sungol lati pour mo le ci to memmina nyin ko fa bambandila ko nyinu ka mo sungol do ya walla mina luqman ala ko kon luqman me yalon ko man satallaye annabiyum ya palaso diala arabolia ibala di no meren di ni balo koy ta to mandi be bangala annabi yum yala e ko alala mo ni madam because it only ate mina bola la wala kono pour ali salon bare annabi yum ol be bota mem balanga mellon annabi allah ibrahim ay mo fi musola soto nchi la ni ma fana sallallahu alaihi wasallam adima ibrahim mayya fu aw awulu mo fi ngalam maria alqibtiya mo fi ngalam wa mo nchi la ni ma la no mo nyole ti sallallahu alaihi wasallam yo jumaala fi saata katam bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jumaala fi saata katam bi isma'il alaihi salatu wassalam nim ko nim abalaari nim ali haalo le nyaama mina kuma la falali mem faran importante bake pur ali salon mune be cieri insana luqman la koto nim bata woto fanan mune yatin na mo fi tardeta ka ko duniya ko mu duniya ko le manyan na ka fanyini duniya ko ndol nyanta tu law bun koto le ko nani o bom bumolu ali kiyama nin taata jembe arjana tar lawoleto ala ya ala sharato la arjana ka soto men etama wota mandi e ko tuba ni moko ton wolal bita jahannama ni ta fate bita arjanale. le itani wolu famu temo alla duniya balu ali halo ni o famu jibe sawnim banko wala beji wala beji ni ta da ya wolu tuba bolu ye yalulo nyamen wolbe yalo ka wolenya itata dubay nyoluto

ni tata maroko nyolo toy tata tunis nyolo toy beto zeytun wala be lorin diinola la ni tata moroko rabat ni taata ji university wole, to, yalongko, dino, wole be wolto ben yalon ko dino wala be wala kul ñu ne la ko lu tata ne ye fan organize barn to mo solo ma organize nte mmo, eh, jala wola, adun te mo e jalay no la wala adunta ala fanan jalay no la wala adun ni naata banku kulola dunya banku kulo men betiata dunya dula beeti ala en sindi woleto to ndol fanglo la cienyalamul ñinte mennu sita arabolu kono arabolu yo olula ali haalo ketenne yo mennu taata tubabolu fanannu kono tubabolu yo wolu fanannu breeni woosi wole n tol la kul be adu ñenelu kan tolu t ñinelu ɓe n tol ye ñaatu ñinelu ɓe n tol ye ñaatu alaji ba sise keba ani ali kacaño kotogo men yaalam ko tartaji yo bi kacaɓe jang Uh, na si sisa keeba sisa nganaman mori <laughs> uh, yo ani te alajitem ba konta uh, kabarakou nankol le muti fanalu mu lonnallete bare silool te male ani la kuma iwfal jang pour nga fahamu fahmume e ckuwoluwata dinkiralu men nuto rasul mina waato men Sallallahu Alaihi Wasallam a yi kokoorin Balilu Tara Wadinkirato. Ka yi ya mu menti ke ya molula hako ya wadar busila. la. man Mansal Mansu satannu, Arabia ne ya Arabia, golf misali fela, ee Balusi fa min walamu kabila la Balwati, tol tribe. Kabila balwole bege, kabila o kabila katara wasurung a afen katara wasurung ran Chelo ce laufanan katara idan malu tema Andung dun Nyoto na biyakaton kafa men na wala katare katara malu malu tema Fo muslim ya nata wa tomin, adun tukun fanan a tartage fanan iman soto yi so adamati ya Nyantola. yoolukejoteejkomen bi ni moo naata gambiya ntol yan na jiyan na suwo kono na alifaala si jeyaa si dindiŋolu bondi bum kono fan fo jann luta itaoaanie i kedoo yeta yete waafi koditielma wolu yeke jooti ka manke jonti me yesi wala mu bayimbayti doro Alaimun dan da duniya Mobe. inna ardallahi wasa fatuha ji rufi ha, Allah ta laif al bake kunako, Allah ta lalaba ku fanuta ba ke, Morsi ta ma kuno ya tela har gya ni ne, ma har gya wasu tojan dinoti kata madina na Dullu mande mota nata yin kama, fura si boralar dino ta bebe na kuma america nyol anaatol men be urope ni mendube esia ni mendube daawo da omo kuuleti man satallaa fago walaye dandi katuma kuudo kenooya kasotookala nii taata wola isa kenooj ñeara ker bar comme wol ma civilise ni moolu naateela banquo ka ke demala ko subo yetewaafi wolae bilalñol ke so jogolti wolae amarañolke jogolti wolae jedi ñolke jogoti wala ñin jon kumma bakatawod be sotondi inamananke jonti adun kele fana nama nan ke ye muta ye de mala ko subolu ye sambay tata wa fi sembe malu ñene soto tan wa kamala ye ke doya moliti ye fengo ferendin soto kayra koto e ka e ka e ka tol fongo bu ka nya e wolu bu ka nya woto tol min ne ke jongoti adu ta fana fongo te hañila ni alay kan lan ci adi la fana wallahi ku dila memu mira cendo te ka fintindi ñine soto tanu wala ya tinna wo jongolu birim muslimi ya nata wato men i foro ya ta muslimi ya kalanci andi cendo ta bilal tobata sahibo beti radiyallahu anhu alama man satalla dan dilal zaid ibn haris wolu fanan be tolu nata na finti tenne kata eh amara nyolu kata kata hanimu su folo men folo fata nyindino mo fingol folo foloo faata ñin diinoo fana fagoy mbe ñi misilm aa diinoomen kono teng eñsousftujot adimmaamarfana ofnamujogotnbemomofiomasohaɓasalefoloo fana sotota madina kon si wo fo folo jandi mi na fota la dinkirato lafita ka damen to fo e, Sunayya, Mofi wale marti, wale mu Mofololumin fatanyin dinotu mu sole fanan mai, nko habashin alfolo sotota gannin Madina besotola, in kilayin ma la sahibu fololu sallallahu alaihi wasallam, biri bin higirala ita ta habashin rumun Afrikalit adun Mofi wale da bege, yawon lutarai be mararole la, mey saacooaofioaaewolu yefanogisewotumoy tolu ma organisei tolu be meit na balwo baluwobe wala kono sa man soto ila erialu la kurése fanan soto sotota ten ne e ñing koten coteŋ kotéŋolu fanan ni sotota ten ne hani kourése fan kono bani haasimbe jele ani ñin bani banii bani kotoŋolu wolu fananube je ñineya tinna moo fiŋolu araboolu kono imee fan fiti fitino kono kantun man lafi ye fan fiti fiti la mooya ye finti ye feo feranndin soto kayra kuto hani ñanto kuto i sake kokoyma ko kukensa yo ana dikiato folo annaoma jumle sotta men fisayta me yalokama moofi muso futu ntola menlo wofa eba wo w'oom waa nyaba kaatu alabilaahi barahima alehi salatu wa salam ayemoofi musolatatu miyaala koola mu isma'il baat haa gara moofin wali maati le ejibitili ani la kuloroo man fata fengoo fere dinna alabilaahi isma'il fanaa fahu mu moofin wali kome ntol menube tubaabu dute ninka tubaabu futu ndiwal kajji nyame nabilahi isma'il bɛ wali nyaamaa na baa min siita maka ye makaloo moofin wali lamu. saodiyanool fawol wa na royal family kono moo fiŋol be jeele kuwete fana na royal family kono moo fiŋol be jeele bari ka mune ka ka kodi bakatamole diwol la jee deyindi ñine kake arabu bankoolu kan nitaata misra fanan sa daati mem fata num ali yaa je ko moo fiŋolema le men nu tambita je abe mu moo fiol let araboolu naata nu israle e ftu haato kola waato men

barbirinin misulmiya nata misulmiya yi mutaku otu mawalin misiran ko luke ta'arabodi kafin da kwaista a rabu iya lamatar ta ta'arabodi ko su da hana walke fankuman da arabolin yamin kome a misalafin la kafin yadile yin arabu bankokatan somalia na walke fankuman da arabu da toladron idun ta'arabodi ka folikon ko lula lebe tanne wo tolu men ko men si se ke ba wo fo hani tolu wolu mu kristano le adun arabo le mut ha wolu mu kristano le ti e tolu mu nasara dino be wala kan wolu wol fanam arabo le to wolol famu misratiyat wala atna misran kolu inata na nyim modol la kan be fay ye arabo la kan ta ye fankumandi arabo la par misramu afrika banko le le fanam kolo lata tenne puru insa fahamu mule be kiering inata na muru sain ebe afrika la continental to bari kefan ku mande menela midil istanol commentol ka men nako arab ka onto ko sharq al i e kefan ku mande wol molulen bari bu ko son kefan ku mande arabod ni taata tunisi nyol to ka kata algeria ñolu to wol mu barbaro leti wol manka arabuti wol fanam mu barbaro leti nu barbaro le molti wolfanam birin okbat bun amir jollu jenin nata na du muslimiyato sayi nata yelma ikata arabot istarabu ye fanku mande arabola arabu ko ka fol le istarabu ko men ni koyel ni ni ye fankat kalamuta insalum muna cerin alim munamu mo fi problemoti arabol kono inata na murutukum fanan yekuloro important bake mo so ngol nya ko loro yewo important ba kale ka tun ka nyim men faale ten ya problem o sotole misra nim finde ta sata ko no wallam be boso so ko no ka jelen ko men na mofi fi ya kam e kan e kan ataki kan kumande mo fi wallan to fa na fangol e kan kumanda la samara e kan kumande walla misra yo dolu ni ma arab ka o mo isa ko jongo e ke kumandi wallan ko be lari nyin ali halole nyama hani misali fela palestini men ka foten ani israila israila moolu be jele men ya lon ko israili o le muti wolu mu hebro le ya moy ka hebro ka ngolef bar arabo lu fanan nu be israila arabo lu fanan nu soto tale wol fanam mo million ngamere mo million sabo fonsele e eh, israila arabo ya lon mo jama ma wolo idol mu muslimo le ti idol mu kristano le ad wol mu israila dingo le le ti

Palestine fa fa banko kan Christian ol bejel Palestine de mo Christian o to ta le fo fe la a be misale fe la mo million a sa mo million wala men si ata wot wala men si Aman a ke ko men ko misile lu doron ne beji pour ñin kam ma al arabu arab du be ñamen men ka ñin cioko cioko ko wol man arabo lu fahamu because arabo de karam bu wol le ko no jeto bulandije ni li fo site ko do di ko al talia uh, so, Nin wato to site yi sanba wadula da niye bandi karonla ya te sonna ya siya ye bondi. ji belarin la yi Yo insina dinkirar ta dame ya alonko ya bata furka furu kafa nga fali le da